En la oscuridad, algún pony tosió. ¿Quién fue? Reinaba el silencio. ¿Quién? Una tenue luz violeta surgió a la existencia. El cuerno de Twilight apenas iluminaba la habitación estrecha y sin ventanas y los 6 ponis que había dentro. Un mundo de púrpuras oscuros y negros, como la tinta, se reveló, colores distorsionados por el aura monocromática del implemento mágico. Las sombras se acumulaban en las esquinas, acechando justo más allá del alcance del hechizo del unicornio. Rainbow Dash observó cómo Twilight miraba a cada una de sus amigas a su vez. Ninguna habló. Las siluetas bailaban a lo largo de las paredes, mientras el unicornio movía la cabeza, haciendo que la luz se sacudiera y cambiara. Pinkie Pie se acurrucó cerca de la puerta enrejada, con los ojos muy abiertos y sin comprender, mientras miraba a lo lejos en una distancia incierta. La panadera se retorció ligeramente, apretando la bolsa de harina con mucha fuerza contra su pecho. En la única cama de la habitación, Rarity yacía junto a Applejack, con la cabeza enterrada en el hombro de la granjera. La modista tembló mientras sollozaba en silencio. Dash no sabía si la angustia del unicornio se debía a su situación o a su higiene. La habitación apestaba a cuerpo sin lavar, y la melena de Rarity, como la de todas las ponis, estaba enredada, deshecha y colgaba pesada de suciedad. Applejack, por su parte, se limitó a mirar estoicamente a Twilight Spark, cuando la mirada de la bibliotecaria se volvió hacia ella. Y luego esos ojos estaban en Dash y luego en Fluttershy. Las dos estaban encerradas en un abrazo. Era el único consuelo que tenían en la habitación. La pony del clima encontró su voz cuando el Pegaso comenzó a temblar. ¿Por qué importa quién tosió? Twilight Spark frunció el ceño. Ponte seria, Dash. Es mejor que 5 de nosotras superemos esto a que ninguna de nosotras lo haga. La tos es la única advertencia que recibimos. El susurro de Fluttershy se transmitió bastante bien en el espacio cerrado. ¿No podríamos solo esperar y ver? ¿Podría ser solo polvo o un resfriado? Por favor. Realmente desearía que pudiéramos arriesgarnos, Fluttershy, dijo Twilight. El filo agudo de su voz se suavizó ligeramente. Pero no hay vuelta atrás una vez que llega la etapa final. Ustedes vieron lo que pasó allá afuera. ¿De verdad quieres eso aquí? Applejack suspiró y luego habló. Ella tiene razón, Caramelo. No es contagioso hasta el final. Tenemos que elegir entre una muerte o 6. Rainbow Dash apretó los dientes. ¿No hay nada que se pueda hacer? ¿No puede tu magia curarlo, detenerlo, hacer que vaya más despacio? Hizo una pausa y luego añadió en un ronco susurro. ¡Algo! Ni siquiera las princesas pueden curarlo. Solo pueden contener los brotes que ocurren. Todos los portadores tienen que morir. Esa es la única forma en la que el resto de nosotros podamos estar seguros. La única forma de que el resto de Equestria esté a salvo. Lo sabes, Dash. El tiempo importa aquí. ¿Por qué te demoras? La boca del pony del clima funcionó, pero no salieron palabras. La voz de Fluttershy, repentinamente segura, llenó el vacío. Yo tosí. Fui yo. Rainbow Dash miró boquiabierta al otro Pegaso, con los ojos muy abiertos por la conmoción y el horror. La yegua de crin rosada se volteó para mirarla y habló una vez más. Está bien. Estará bien. No podría vivir conmigo misma si alguna de ustedes muriera y yo lo hubiera podido evitar. Es mejor así. Dash negó con la cabeza lentamente y susurró un sencillo. No. La voz de Applejack era sombría. Ella está decidida. Es una decisión difícil, pero Fluttershy tiene la fuerza de un buey en su interior. ¿Cómo? ¿Cómo podemos? ¿Cómo es que ella va? El Pegaso se alejó. Twilight Spark suspiró y se desplomó en el suelo. No tenemos armas y yo no estoy entrenado en magia de combate. Incluso si lo fuera, no puedo ser yo. Tienes que ser tú, Dash. ¿Qué? ¿Por qué yo?
Te conozco lo suficientemente bien para saber que nunca te harías a un lado y dejarías que una de nosotras le pusiera un casco encima a tu amiga. Tal vez intelectualmente sabrías que es necesario, pero tus emociones se apoderan de ti. Pregúntate si tiene que ser cualquiera de nosotras. ¿Realmente querrías que alguna pony aparte de ti Rainbow Dash se elevó hasta sus pezuñas, Tienes razón. dijo mientras se alejaba de su amiga Pegaso. Applejack habló. Fluttershy, siéntate y apoya la cabeza contra la pared. Será La yegua contuvo las lágrimas. será más rápido. Lo siento mucho, Rainbow Dash. Lo siento mucho, Fluttershy. Desearía que pudiera ser de otra manera, dijo Twilight. La Pegaso de melena arcoíris miró por encima de su hombro para encontrarse con los ojos de la yegua que amaba. Fluttershy había seguido el consejo de Applejack. Se miraron en silencio por un momento. Eventualmente, Rainbow encontró palabras, por insuficientes que fueran. Lo siento. Te amo. Lo siento mucho. Yo también te amo y te perdono. Es mejor así. Solo asegúrate de que algún pony cuide a los animales cuando todo esto termine. Cuando todo vuelva a la normalidad. Rainbow Dash susurró. Lo prometo. Apuntó con cuidado. Un golpe sería rápido. Fluttershy se merecía eso, al menos. Cuando estuvo segura de que le daría con visión o sin ella, dijo. Apaga la luz, Twilight. Nadie debería tener que ver esto. El resplandor de su cuerno desapareció. Años de correr y patear nubes habían perfeccionado los músculos de Dash. Se irguió sobre sus patas delanteras, reunió todas sus fuerzas y pateó. Le dio, y un golpe sordo fue acompañado por la sensación de gotas calientes salpicando su flanco. Fue seguido por un gemido agudo del pony agonizante detrás de ella. Rainbow Dash reaccionó al continuo sufrimiento de Fluttershy sin pensarlo. Se encabritó de nuevo y se balanceó repetidamente, estabilizándose y añadiendo fuerza con rápidos aleteos de sus alas. En su cuarta patada, el entusiasmo de la otra yegua se detuvo con un crujido repugnante. Los cascos de la yegua del clima cayeron al suelo. Se quedó temblando, con los ojos muy abiertos y el corazón latiendo tan fuerte que sentía que se le saldría de su pecho. Sus cascos estaban empapados de sangre. Podía sentir que empezaba a coagularse. Se preguntaba a sí misma si, a pesar de lavarse, su piel llevaría siempre residuo rojo de su horrible hazaña. Lloró en silencio para sí misma. Reinaba el silencio, y en la oscuridad algún pony tosió.